Hello, sakantiko rimchaksoa changsate gitalgipa video-ni bakna. Da·alba na·simangna namgipa kobor ba namgipa video-ko anga changsate na·simangna changsate ra·bataengamo. Degimna na·simang video bakrogenchim ong·ba na·simang chakchike niangpachina sakantikon anga skanggipa mol·molna gita kusi ong·bea. Gital mande ong·genchim ong·ode na·a channel-ko subscribe ka·kujaode, channel-ko subscribe ka·e bell icon-ko sikdepe donangna gita gualpanabe. Sakantikon mol·molna gita kusi ong·bea. Jedakode anga gitalgipa updates-rangko, gitalgipa video-rangko upload ka·atengon na·simangna altue notification-rangko man·sona gita man·gen. Sakantikon mitela. Dagimna da·ode an·ching topic-ona joljol re·bana, topic-ara mai ong·gena na·simang thumbnail-o nike na·simang ma·sinaba dongjokmo. Dagimna topic-de ian Slice account-ni gimin, Slice bank-ni gimin ong·genmo. Ian Slice account-ni aganengon ian Slice inggipara ian bank ge·sa ong·amo. Dagimna bilongen iako bank-ko kulina gita ba ia Slice bank-ko open ka·na ba kulina na·simang bilongen altubeamo. Skanggipa na·simangko andake mol·molna ska, jerangan na·simang bank account man·kujaengachim, jerangan na·simang bank account tarina gita ba kulina gita skengachim, na·simang an·tangan an·tangni phone-o, smartphone ong·genchim ong·ode na·simang kulina gita man·genmo. Andakemingna ia Slice bank account-ko na·simang kulina gita indakpile process-rang rako ong·ja, na·simang an·tangtangni Aadhaar card number-chi na·simang kulina gita man·gen. Na·simangna anga link-ko angni video-ni description-o anga on·atjok, ua description-o re·ange aro comment box-oba na·simangna on·atenga. Ia comment box aro description-niko check ka·e na·simang ua link on·gipako sikdepe na·simang register ka·e ba na·songni bank account-ko na·simang kulina gita man·gen. Ian Slice bank-ni aganengon ia Slice-ara an·chingni bank ge·sa ong·amo, small bank ge·sa ong·a. An·ching nikenga, dingtang dingtang biaprango ia Slice bank account-ra ba ia bank-ara dongahamo. An·chingoba bilongen bang·a ia Slice bank-ara. Uni gimin na·simang, jerangan na·simang account man·kujachim, ba na·simang account kulina gita skengachim, na·simang kulina gita man·gen, bilongen easy ong·a ia bank account-ko kulinademo. Uni gimin na·a mai dakgipao ia bank account-ko jakkalna gita skenga, mai dakgipako jakkalna nangnikengachim, je dakgipakoba na·simang jakkalna gita man·aigen. Chong·motan kaketko agangenchimode Google Pay, PhonePe, aro PhonePe, GPay jakkalnamo, degimna Paytm, ian dakgiparangkoba jakkalna gita na·song gimikkon man·aigenmo. Uni gimin ian an·chingni bank ge·sa ong·a. Degimna an·ching je bank-rangkon an·ching State Bank ong·ja maina, Rural ong·ja maina, FS Bank ong·ja maina, dingtang dingtang ia bank-rangko HDFC-na bank-rangko an·ching jakkalnamo. Uandake iaba ge·sa bank ong·ane. Uni gimin na·simang ia bank account-ko kulina sikgenchim ong·ode, description-o anga na·simangna link on·jok, re·ange ta·rake na·simang ua bank account-ko kulibo. Direct-an na·a bank account iako kuliani bakan na·song approve ong·aigen. Na·simang sengna gita nangjawa, passbook man·na gita, na·songni account number-ko man·na gita na·song sengna gita nangjawa, ta·rake na·song da·o kuligenchim ong·ode, da·oan man·aigenmo. Uni gimin topic-de ia mingsa ong·gen. Na·simang jean ia Slice bank-ko jakkalengahachim, ba na·simang kuli man·ahachim, uarang na·simang mai dake gipin bank account-ko na·song ia Slice bank account-o ba chong·moten ia Slice account ia application-omo na·simang bank account gipinko add ka·na gita nangachim. Na·simangna ia topic-ko ra·baengamo ripengrang. Da·ode na·simang ia bank, Slice bank-on an·ching gipin bank-koba an·ching add ka·na gita man·amo. Ia Slice bank-on an·ching gipin account-koba an·ching jakkalna gita man·a, jakkalchapna gita man·amo. Uni gimin na·song jekai na·songni SBI account aro FS account aro Rural aro IPP chong·motan Indian Post Payment Bank mo. Ua post office-ni bank, uan dakgiparangkoba na·simang jakkalna gita man·gen, iano add ka·na gita man·aiamo. Ia bank account ge·sano na·song saving dake add ka·na gita man·aigen, na·simang jakkalchapna man·aigen ianobamo. Jekon agangenchim na·songni secret number ua PIN-ko na·simang done mingbana jakkalna man·aigen. Sakgipinna tangka transfer ka·na, ma sakgipinna recharge ka·e on·na, ma an·tangna recharge ka·na, na·simang jamelan dongjawa, na·song MB chipna, ma game-na chipna, na·simang maming jajrenganin dongjawamo. Uni gimin ia bank account-ko na·simang jakkalgenchim ong·ode, bilongen na·simangnaba profit donga. Jeko agangenchimode na·a, baditana kingking na·simang ia Slice account-o na·simang saving ka·na man·a, na·songna bilongen interest-rang dongane, ripengrang. An·chingni anga gipin bank-ko down ka·e aganjaengamo. An·chingni jekon agangenchimode Baroda Bank-ni, HDFC-na, ba uandake SBI account. Ian dakgiparangba gimikan interest donga, indiba interest donggenchim ong·oba bang·batan komi kal·amo. Indiba na·song jerangan ia Slice Bank account-ko jakkalachim uarangde ma·sigen. Slice Bank account-ko jakkalgiparangde na·simang uigenmo. Uni gimin ia Slice Bank account-ko na·simang jakkala ong·ode na·songna interest-rang bilongen barigenmo. Na·song iano tangka saving ka·e nibo, chong·motan na·simang jen somoio 500 ba 1000 na·song saving ka·a. Na·song salgni salgittamni ja·manon na·songni amount bariako ba na·songna interest on·ako na·simang nikaigenmo ripengrang. Uni gimin na·simangba jakkalna gita sikgenchim ong·ode jakkalbomo. Da·ode an·ching mai dake ia Slice account-o ba ia Slice Bank gipara an·chingna application ge·sa dongamo. Jeko agangenchimode an·chingni SBI, dingtang dingtang bank-rangba an·ching application donga aro bank dongamo. Uandake Ia Slice account ba ia Slice Bank ba an·chingna application ge·sako Slice ingipako on·amo. Da·ode ua application-ko na·simang download ka·na gita man·gen. Na·songna anga description-o link on·jok. Ua link-ko sikdepe na·songni Aadhaar card kali number mangmangchi na·simang ia account-ko kulina gita man·gen mo. Ia account-ko kulibo, na·simang unon application-koba download ka·na gita man·gen ripengrang. Da·ode an·ching mai dake ia Slice account-o ba ia Slice application-o an·chingara gipin bank-ko an·chingara add ka·dape jakkalna gita nangachim. Ba gipin bank-ko an·ching ia Slice account baksanaba an·ching jakkalchapna gita nangachim. Jekai ia PhonePe ong·jamaina, Paytm ong·jamaina, Google Pay ong·jamaina, uandakgiparang an·ching account ge·bri ge·bongarangba an·ching jakkalna gita man·a mo. Account ge·gniba, account ge·gittamba nang·ni sika gita jakkalna, add ka·e jakkalna gita man·a. Uandake apsan dake ia Slice account-oba, ia application-oba an·ching add ka·e jakkalna gita man·gen mo ripengrang. Da·ode an·ching mai dake add ka·na gita nangachim, joljol video-ona re·bana, joljol topic-ona re·bana. Na·simangna topic-ko aganatengon na·simang ia ge·gni option ong·angaha mo. Da·ode Slice account kuliani gimin aro ge·sara ia Slice Bank-o ba ia application-o mai dake gipin bank-ko add ka·na gita nanga, ge·gni topic ong·aha mo. Da·ode an·ching joljol screen record-ona re·bana, screen record-ko niengon na·simang full screen on·e nibo, ong·jaode na·songni phone pengchengenaba, pengchenge niknaba donga mo. Aro na·simangna ia screen record-ko on·atengon basakobade privacy dongani a·selo na·simangna blur ong·e niken mo, andale niken. Uni gimin na·songna anga direct phone-o anga screenshot ka·gija, na·simangna direct phone-o record ka·e anga mesokatna gita am·enga, na·song niangna gita man·gen mo. Da·ode joljol an·ching ia topic-ko nirangna mai dake an·chingara bank account add ka·na gita nanga, na·simang account kulina gitade changaignok ine anga darangkon ma·sia mo. Indegimin na·song kulina gita man·gen, description-o re·angbo, na·song link-ko sikdepe na·song download ka·aibo mo. Da·ode an·ching kan·dikgipa intro-ko niangna joljol an·ching mai dake bank account add ka·na gita nanga niangskana mo. An·ching mai dake an·ching bank account add ka·na gita nanga, an·ching joljol niangskana mo. Da·ode na·simang ia angni link on·atgipako ba angni ia description-o link on·atgipako download ka·eming na·song bank account ba Slice-ko kuliani ja·mano na·simang application download ka·na gita nanggen mo. Da·ode application download ka·ani ja·mano uanon direct na·song download ka·na gita on·jolaigen. Demne download ka·ani ja·man aro bank account kuliani ja·man da·ode an·ching ua Slice Bank-ko an·ching Slice account-ko an·ching sandina mo. Da·ode Slice account-ko an·ching sikdepatna iano nikenga na·song SLIC, SLICE mo. Slice. Indegimina an·ching iako open ka·atna mo. Da·ode iako open ka·atengon anga lock dona mo. Indegimina phone lock dona angni face lock-ko. Indegimina da·ode anga na·simangna screen record ia screen-o video ka·ani gimin na·songna iano mesokja mo. Maina angni mikkang kam ka·ja. Da·ode anga iano password dona. Ua password-ko anga da·ode anga iako sikdepataha. Indegimina anga na·songna mesokatna. Demina angni profile gimikko na·simang nikenga. Da·ode na·songnaba ian dake interface ong·gen na·song kuliani ja·mande. Da·ode mai dakna gita nanggenna, da·ode na·song iako nikenga mo. Degimina da·ode iano logo-ko niken na·song mo, kosako logo-ko niken, ia jakrachipak logo-ko, ia logo-ko sikdepatbo mo. Ia logo-ko sikdepatbo, degimina logo-ko sikdepatani ja·mano na·song ian dake option ong·katgen ne. Da·ode iano indake option ong·katani ja·mano maiko dakna gita nanggenna, da·ode an·chingde ia bank account-kosa an·chingde add ka·na gita am·engaba mo, bank account add ka·nasa. Da·ode an·ching badiako sikdepna nanggenna, da·ode na·song nikenga ka·mao iano Action Center gipani ka·mao mo UPI settings gipako nikenga ne. Ia UPI settings gipako da·ode an·ching sikdepatna gita nanggen ne. UPI settings-ko an·ching sikdepatna. Iako sikdepatani ja·mano na·song iano QR code gimikko niken. Indegimina na·songni UPI ID number-rangkoba niken. Indegimina ka·mao na·song nikenga savings. Anga iano balance dongjaha mo, da·ode na·song nikenga. Indegimina ka·mao iano nikenga add account gipako nikenga mo. Ia add account gipako da·ode na·song sikdepatna gita nanggen. Ia add account-ko sikdepatbo. Add account-ko sikdepatani ja·mano na·songna iano bank choose ka·na gita on·gen mo. Badia bank-ko, mai dakgipa bank-ko na·song iano add ka·dapna gita am·engachim ba add ka·na gita am·engachim mo. Da·ode anga iano IPPB, chong·motan India Post Payment Bank, ia an·chingni post office-ni ge·sa bank-ko anga iano add ka·e mesokatgen mo na·songna da·ode. Da·ode iano anga seatgen mo. India, iano indake sena gita nanggen. Ia ka·mao nikenga mo na·song. Iano ka·mao nikenga, ia India Post Payment Bank gipako nikenga ne. Ia India Post Payment Bank-ko anga da·ode choose ka·atenga. Na·song mai bank-ko na·song iano add ka·gen. Na·songni sikasa na·song je bank-koba na·song add ka·na gita man·aigen ne iano ne. Dem da·ode ia ong·aha link your bank account mo. Da·ode ka·mao nikenga na·song iano continue gipako nikenga mo. Ia continue gipako da·ode sikdepatna. Ia continue-ko sikdepatani ja·mano da·ode na·song ia ka·mao nikengjok mo. Ia ka·mao nikengjok. Ia ka·mao mo. India Post Payment Bank gipa da·ode iano add ong·ahamo. Da·ode iako sikdebatgenchim ong·ode na·song ian dake niken, account number-koba tong·sa niken, dakemina na·song iano balance check gimikkon ka·na gita man·aigen nokmo. Bilongen altuamo, balance check ka·na gita anga na·songna UPI number-ko anga donatengane. Da·ode anga sikdebataha, dakemina na·song nikengamo. Iano gong 7 mangmang balance dongamo. Da·ode na·song nikengjokbamo. Ian dake na·song iano bank account ia ge·sa application na·song bank account ge·gni ge·ba na·song add ka·e jakkalna gita man·gen ne. Mai dake add ka·na gita nangana da·ode na·song ma·signokbamo. Ian dake add ka·e jakkalna gita man·gen. Description-o anga link on·atjok, na·song ta·rake re·angemna register ka·bo. Ba register ka·a man·ide na·simang bank account kulibomo. Jerangan bank account kulina gita sikenga, jerangan game kal·engachim, game kal·giparangnaba bilongen nama iade. Na·song ia bank-ko kulibomo, ian chongipa bank ong·a, small bank mo. Ia gimik daknan cholia ia, na·song tangka transfer ka·na, gimik daknan GPay ka·na, iano scan ka·na, QR code-ko scan ka·na, gimiknan choliana. An·ching mai dakgipa bank-ko an·ching jakkalenga, mai dake kam ka·enga, gimik daken ban ian apsan aiane. Na·song iako jakkalna gita man·gen mo, sakantikon mitela.